Akka d-twalam taqsiṭ i d-yura ass-akini di Facebook Mass Ahmed Ait Bachir, ḍelbeɣ-as ttesriḥ bac ad tt-id-ɣreɣ. Xas yeɛni ur ssineɣ ad ɣreɣ mliḥ tira n tmaziɣt, mais ad xedmeɣ lmeǧhud-iw bac ad tt-id-ɣrem yid-i. Donc, yewwi-d ass-akini ɣef umeddiw d Cebbirdu, ameddiw d Cebbirdu d uyaziḍ taddart n Ṭaqa n At Yeḥya. Ma tebɣam ad d-twalim d acu i d-tewwi teqsiṭ-akini, ad tt-id-nesɛeddi, ad tt-id-teɣrem yid-i, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-i. Ihi akka i tt-id-yura Ḥmed Ayt Bacir, yenna-d taddart n Ṭaqa di lɛerc n At Yeḥya, iselṭ-d fell-asen yiwen Cebbirdu d yiwen umeddiw, fukken-asen tiyuzaḍ. Ttṣeggiden-tent s nnuba, mačči d ameddiw, ma mačči d ameddiw, d Cebbirdu. Fukken-asen tiyuzaḍ. Donc, yiwwas mlalen-d ɣef tikkelt, ɣef yiwwas mlalen-d ɣef tikkelt ɣef yiwen uyaziḍ, ameddiw deg igenni, yemmeɣ-d fell-as, Cebbirdu di lqaɛa iruḥ-as cwiṭ cwiṭ, ad d-nini akkagi, ẓriɣ d acu yebɣa ad t-id-yaru dakini Mass Ayt Bacir, ur ssineɣ ara winna, iruḥ-as ciṭuḥ ciṭuḥ, ineggez fell-as. Ayaziḍ iwexxer cemma, iwexxer cemma, neɣ ciṭuḥ di rrif, ameddiw iḥuza s waccaren-is Cebbirdu. Icleqf-it, icleqf-it, iɛella yis deg igenni. Cebbirdu aɛekkam, neɣ aɛekkam, ur yefhim acemma, ur yefhim acemma amek i d-yufa iman-is gar igenni d tmurt, neɣ d lqaɛa. Irfed allen-is d asawen, iwala d ameddiw i t-yeṭṭfen gar waccaren-is. Yeḥṣa ma yessaweḍ-it umeddiw ɣer lɛecc-is, d ayen i s-yefka Wuzmir, dɣa yemmeɣ-as ɣer tmexnaqt-is, yenna-yas i Cebbirdu-nni, dɣa i umeddiw-nni: Arwaḥ, arwaḥ, ruḥeɣ meqqar, arwaḥ ruḥeɣ meqqar ad gluɣ yes. Ɣlin-d ɣer tmurt, ɣer lqaɛa, mmuten di sin. Di ṭṭaqa n At Yeḥya, yekker uferfud, ttwehhimen kan d acu n leɛǧeb-akini i d-yeḍran. Amek alammi Cebbirdu d umeddiw mlalen-d ɣef tikkelt ɣef uyaziḍ, nnan-as: "Anc ad lfal, annect-a d lfal." Nnan-as: "Annect-a d lfal sɣur Rebbi i d-yusa." Lexbar yewweḍ Ccix Muḥend Ulḥusin. Nnan-as: "Yeḍra leɛǧeb di ṭṭaqa." Ḥkan-as amek teḍra, dɣa yenna-yasen: "Serset iman-nwen, hennit iman-nwen, ur yelli d leɛǧeb, ur yelli d lfal. Temlal Ttarka, ttarka, tarka, tarka d ttarka, tura ad ṛewwun iyuzaḍ at ṭṭaqa. Voilà d acu teqsiṭ i d-yeḥka ass-akini di Facebook Mass Ḥmed Ayt Bacir, teɛjeb-iyi mliḥ, nniɣ-as ad tt-id-awiɣ. Surfet-iyi, ur ssineɣ ara ad ɣreɣ mliḥ, mi xedmeɣ-awen-id lmessage-nni, ad teɣrem, ruḥet ar la page n Mass Ḥmed Ayt Bacir, yettarun akkagi, yettaru-d aṭas n leḥwayeǧ icebḥen, ma tebɣam ad ten-twalim, c'est une occasion, d taqbaylit, d tamaziɣt-nni icebḥen akken iwata, xas yak ur ssawḍeɣ ara, mazal llan kra n wawalen ur ten-id-neṭṭqeɣ ara akken ilaq. Ẓriɣ ad ay-fkem imahat 4 sur 10 neɣ 5 sur 10, maɛlic, ad tɛelmeɣ ɣer zdat, c'est l'occasion ula nekkini ad tɛelmeɣ. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Dɣa, voilà, ad s-iniɣ tanemmirt-ik i Mass Ḥmed Ayt Bacir, s teqsiḍin-akini i d-tessaruḍ, surtout tira-nni icebḥen s waṭas, d taqbaylit iṣeḥḥan. Voilà, ad wen-iniɣ tikkelt nniḍen, kul ma yella-d kra, ḍelbeɣ-as ssmaḥ bac ad d-nettawi tiqsiḍin i nwala nezmer ad tent-id-nɣer, llant kra ɣezzifit, ad wen-t-id-nawi, ad tent-id-npartaji s ttawil n YouTube.